Oui. Bonsoir à tout le monde. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa masa'u al-khair. Innahu ad-dars 75. Wa nutabi'u fihi al-muhadara al-thaniya 'an daradash nahnu في صلب تاريخ الأديان ولا سيما في نشأتها كما سنرى لأن زردشت كان له أثر بين في كل الأديان ولا سيما الأديان الخمسة الكبرى العالمية أي الهندوسية والبوذية واليهودية والمسيحية والإسلام. بالطبع هذا موضوع كبير وقد استغرق دراسته في كتاب زردشت وأثره في الأديان الخمسة الكبرى 500 صفحة. نحن نتناول أفكار رئيسية، محاور أساسية من ذلك. Donc, c'est notre leçon numéro 75 et on continue d'abord ce qu'on a commencé et ça sera pour plusieurs fois notre recherche et présentation et notre étude sur Zarathustra, Zoroastre. On est vraiment au vif du début et du commencement des religions parce que, comme on va voir, Zoroastre a eu un impact sur les cinq et toutes les religions, mais spécialement les cinq grandes religions internationales ou mondiales qui sont l'hindouisme, le bouddhisme, le judaïsme, le christianisme et l'islam. Dans ces quelques premières conférences, on traite essentiellement des généralités. L'impact, grosso modo, en gros, sur ces cinq religion, et puis on va entrer dans des détails dans des conférences postérieures. موضوعنا اليوم تحديدا هو من بين الأمور التي سنتناولها الدينونة أو يوم الحساب يوم الدينونة le jour de jugement en français في الزرادشتية وفي الأديان الإبراهيمية. Donc notre sujet essentiellement aujourd'hui va porter sur le jugement, le jour de jugement, dans le zoroastrisme et dans les religions abrahamiques. Et on va voir quel impact elle a eu, ce prophète de l'Iran, sur nos religions actuelles. إذن عنونت بصورة سريعة موضوعي اليوم جسر الصراط سنوات في الفارسية القديمة والحوريات دعينا يسمونهن في الزرادشتية. Le titre général c'est les houris et c'est le pont سنوات الصراط dans le zoroastrisme et dans les religions abrahamiques. بداية وهم كبير علينا أن نبدده وخطأ شائع هو القول أن النار أو أن الزرادشتيين هم عباد النار كما نقرأ في بعض المصادر العربية والإسلامية القديمة وعنوان هذا المحور النار مجرد رمز. أطلق على أتباع دين زردشت في المراحل التالية لتأسيسه اسم عباد النار. والحقيقة أن زردشت لم يجعل قط من النار موضوع عبادة كما فعل بعض أسلافه، بل كانت النار عنده وعند أتباعه التقليديين رمزا للإله الحكيم
وإله الخير أهورا مازدا، وليست أكثر من رمز، هي مجرد رمز. ويشرح المستشرق فولدز أسباب تسمية أتباع زردشت عباد النار، فيعيد ذلك إلى عوامل عديدة، أبرزها عاملان اثنان. أولاً، في كل عائلة زردشتية كان هنالك شخص يتولى مسؤولية الحفاظ على النار المقدسة التي يجب أن لا تنطفئ أبداً. إذن هذا الاهتمام حتى العائلي والبيتي بالنار كان أحد أسباب تسميتهم عباد النار. نعرف أيضاً أن النار يجب أن لا تنطفئ، حتى المعابد تقاس أهميتها بتاريخ وعمر النار. يقال مثلا المعبد الفلاني في إيران عمر ناره 3000 سنة، أي أن النار لم تنطفئ في هذا المعبد طيلة 3000 من السنوات، استمرت النار متواصلة دون أن تنطفئ لحظة واحدة. أو المعبد الفلاني في بومباي عمر ناره 1500 سنة. هكذا أهمية المعابد وعمرها هي بعمر النار التي لم تنطفئ لحظة فيها. هذا التركيز على النار ووجوب تقديسها والحفاظ الدائم على شعلتها واشتعالها كان أبرز سمة خارجية ميزت الزردشتيين عن أتباع سائر الملل، لا سيما عند المراقبين الغرباء أمثال قدامى الإغريق أي اليونانيين. فهذا التقديس للنار والاهتمام البالغ بها جعل المؤلفين العرب بعد زمن الغزوات الإسلامية يدأبون على تسمية الزردشتيين عباد النار استصغارا لهم وعن غير حق. سنرى أيضا أسباب ذلك. Donc le premier volet, le premier sujet qu'on va aborder, le feu n'est qu'un symbole. Il est strictement un symbole et les Zoroastriens ne sont pas les adorateurs du feu. Les adeptes de la religion de Zoroastre, dans les étapes suivantes de sa fondation, étaient appelés les adorateurs du feu. La vérité est que Zoroastre n'a jamais fait du feu un objet de culte, comme l'ont fait certains de ses prédécesseurs. Le feu était plutôt pour lui et pour ses disciples traditionnels un symbole du dieu sage et du dieu du bien Ahura Mazda. Donc c'est juste un symbole et pas plus qu'un symbole. L'orientaliste Foltz explique les raisons pour lesquelles les adeptes de Zoroastre sont appelés les adorateurs du feu. Il le ramène à plusieurs facteurs, dont les plus importants sont les deux suivants. 1. Dans chaque famille zoroastrienne, il y avait quelqu'un qui était responsable du maintien du feu sacré, qui ne devrait jamais être éteint. Donc, que ce soit dans la maison ou bien dans les temples, le feu ne doit jamais être éteint. Et les temples, les grands temples, ont leur importance revient à l'âge du feu dans son temps, de ce temple. Par exemple, on dit que tel temple en Iran, l'âge de son feu est 3000 ans. Ou bien à Bombay, l'âge du feu de tel temple, c'est 1500 ans. Donc, c'est un feu qui n'a jamais cessé de brûler. Il est en continuel. Il est brûlement sans jamais être éteint. Donc, il y a des manières, plusieurs manières pour garder ce feu sacré toujours en état de brûlement, sans cesser. Et ça, c'est très important et ça rend le feu plus sacré chez eux. Mais ça ne veut pas dire que cet intérêt qu'on a pour le feu, qu'on est en train d'adorer le feu. On va voir quelle relation et quel impact les Zoroastriens ont eu du Veda et de Agni
le dieu du feu dans le Veda. Cette focalisation sur le feu et la nécessité de sa sanctification et de la préservation constante de sa flamme et de son allumage était la caractéristique externe la plus importante qui distinguait les Zoroastriens des adeptes d'autres religions, en particulier chez les observateurs étrangers, tels que les anciens Grecs. Cette sanctification du feu et le grand intérêt qu'il suscite ont poussé les auteurs arabes, après l'époque des invasions islamiques, à appeler les Zoroastriens adorateurs du feu, comme titre péjoratif et injustement. لكن أكثر كتاب العرب القدماء ومؤرخيهم أدرك أن المجوس لا يعبدون النار وإنما يتوجهون إليها في صلواته. يقول القزويني توفي سنة 682 هجري حاكيا عن زردشت وأتباعه أنقل عنه فأمر في جميع مملكة كشتاسف ببناء بيوت النار وجعل النار قبلة لا إله هذا إذن القزويني واضح وجعل النار قبلة يعني يتوجهون في الصلاة نحو النار لا إله ويؤكد مؤرخ الزردشتية دهالة أن أكثر المصادر الإسلامية لم تنسب إلى زردشت وأتباعه عبادة النار واقتصرت على القول إنها قبلته في حين ركز الفردوسي صاحب ملحمة الشهنامة الشهيرة في تاريخ الفرس على أن الزردشتيين موحدون شأنهم شأن المسلمين الشهنامة وفردوسي كان مسلما يقول دهالة ملخصاً بحثه وتفتيشه في نصوص قدام المؤلفين المسلمين الذين كتبوا عن الزردشتية هنا أنقل عن دهالة أترجم عن الإنجليزية يقول ومن المسلمين من سمى النار كعبة زردشت ومنهم من قال إن النار قبلته كما الكعبة قبلة المسلمين والفردوس خصوصا يعاتب ويلوم ويرجو من كل مسلم أن لا يتحدث عن الزردشتيين ويصفهم بأنهم عباد النار لأنهم كما يؤكد لا يعبدون إلا الله الواحد القهار إذن هذا باختصار ولا يمكن أن نفهم طقوس توقير النار وإجلالها عند الزردشتيين بمعزل عن طقوس الذبيحة القربان يجنا أو يجيا في ريغ فيدا والتي تتضمن إشعال النار للألهانية أجني أي الكونداليني بالتعبير اليوغي وقد تناولنا ذلك في كتابنا ريغ فيدا الذي سبق وتحدثنا عنه والبيروني المتوفى 440 هجري أقدم دارسي الهندوسية والفيدا يؤكد أن طقوس النار هي أبرز ما حوته هذه الأخيرة يقول في موسوعته تحقيق ما للهند وهنا أنقل عن البيروني يقول ويتضمن بيذ أي الفيدا الأوامر والنواهي والترغيب والترهيب بالتحديد والتعيين والثواب والعقاب ومعظمه على التسابيح وقرابين النار بأنواعها التي لا تكاد تحصى كثرة وعسرة أي هذه الطقوس كثيرة جدا لدرجة أنه يصعب إحصاء
ودراسة طقوس النار في المجوسية الزردشتية مقارنة بالطقوس عينها المقربة لإله النار أجني في ريغ فيدا، من شأنها أن تكشف الكثير عن أصول هذه العبادة وتطورها وتحولها، ومن السباق إليها، الهند أم إيران، مما لا يتعلق أمره بغرض بحثنا حاليا. Cependant, la plupart des anciens écrivains et historiens arabes se sont rendus compte que les mages n'adoraient pas le feu, mais se tournaient plutôt vers lui dans leurs prières. Et ça, c'est important, c'est une nuance très importante. Al-Qazwini, qui est mort en 1283 après Jésus-Christ, racontant à propos de Zoroastre et de ses disciples, il dit, et je le cite, « Il ordonna, il, c'est Zoroastre, donc dans tous les royaumes de Kashtasif, de construire des maisons de feu et fit du feu une qibla, c'est-à-dire une direction de prière, pas un dieu. » Donc voilà Qazwini déjà qui affirme que le feu n'était pas un dieu pour Zoroastre et ses disciples, mais plutôt une direction de prière. L'historien zoroastrien Dhalla affirme que la plupart des sources islamiques n'attribuaient pas à Zoroastre et à ses disciples le culte du feu et se limitaient à dire que c'était leur qibla, tandis que Ferdowsi, l'auteur de l'épopée Shahnama très connue, et qui porte sur l'histoire des Perses, a souligné que les Zoroastriens sont unificateurs comme les musulmans. Ferdowsi, c'était un musulman d'ailleurs. Résumons ces recherches dans les textes d'anciens auteurs musulmans qui ont écrit sur le zoroastrisme. Dhalla, l'auteur persan, dit « Parmi les musulmans, on trouve ceux qui appellent le feu, la Kaaba de Zoroastre. Et parmi eux, on trouve ceux qui disaient que le feu faisait sa qibla, tout comme la Kaaba était la qibla, c'est-à-dire la direction de la prière. Et Ferdowsi, en particulier, réprimande et blâme, et il demande à chaque musulman de ne pas parler de zoroastriens et de les décrire comme des adorateurs du feu, car, comme il le souligne, ils n'adorent que Dieu, l'unique et le grand, alors que le feu est simplement une direction de prière chez eux. » Mais là, c'est un point important, ces similitudes dans les rites du feu entre les hindous, donc à l'âge védique, entre Rig Veda et les Zoroastriens, et qui y était le précurseur. La vénération du feu zoroastrien ne peut être comprise en dehors du rituel sacrificiel, yajna, dans le Rig Veda, qui inclut la combustion du feu pour le dieu Agni, c'est-à-dire la Kundalini. Donc, à l'origine de la Kundalini, maintenant tout le monde parle de la Kundalini dans le yoga, mais à l'origine, il y a ce rite sacrificiel védique à l'époque du Rig Veda qui est destiné en l'honneur du dieu du feu Agni. Donc, la Kundalini dans le terme yogique. Nous avons traité ce sujet dans notre livre et on en a parlé dans notre livre Rig Veda. Al-Biruni, qui est mort en 1048 après Jésus-Christ, le plus ancien étudiant de l'hindouisme et des Védas, confirme que les rituels du feu sont le contenu le plus important des Védas. Il dit dans son encyclopédie Tahqiq Mal al-Hind, c'est-à-dire l'histoire de l'Inde, le Véda, donc là je cite les Biruni, le Véda inclut des commandements, des interdictions, des encouragements, des intimidations, des spécifications,
des nominations, des récompenses et des punitions, et la plupart d'entre eux portent sur des louanges et des offrandes de feu de toutes sortes qui sont presque innombrables et difficiles. Jusqu'à maintenant, vous irez en Inde et les yagyas, les yajnas qu'on fait dans les temples, surtout les temples védiques, sont des rites de feu. Et c'est feu que le yoga a pris sous le nom après de Kundalini. Même ce feu Agni, on le trouve dans l'Ayurveda en parlant de la combustion qui se fait au moment de la digestion. On parle de l'agni, de l'estomac. C'est un feu, comme dit l'Ayurveda, sans étincelle. Mais donc, c'est toujours un feu. Et sans le feu, donc cette chaleur qui contribue à faire la digestion est un aspect de Agni, qui est le dieu du feu. Et donc, ce n'est pas uniquement le zoroastrisme, c'est aussi l'hindouisme védique qui en parle et qui en parle beaucoup. Et il faut voir maintenant lequel est le prédécesseur. Donc, une étude des rites du feu dans le zoroastrisme en comparaison avec les mêmes rituels proches du dieu du feu Agni dans le Rig Veda en révélerait beaucoup sur les origines, le développement et la transformation de ce culte qui l'a commencé, l'Inde ou l'Iran, ce qui ne fait pas partie de l'objet de notre étude actuelle. نصل إلى هذا الجانب التوحيدي الذي تحدثنا عنه في البداية وهو صلب موضوعنا اليوم. زردشت أول من وضح عقيدة الحساب بعد الموت أي الدينونة، ومن أبرز مساهمات زردشت في الأديان وتاريخها وتطورها عقيدة الثواب والعقاب والحساب بعد الموت، إذ وصف بالتفصيل المصير النهائي للإنسان بنتيجة الخيارات التي يتخذها في حياته، وبذلك يكون النبي الإيراني أول من وضح بصورة كاملة متكاملة فكرة أو بالحري عقيدة الحساب بعد الوفاة، والتي نجد أن الأديان الإبراهيمية تبنتها، بل بنت عليها منظومتها العقائدية. يقول زردشت: بعد أن يلقى كل امرئ حتفه، تقيم أفعاله الحسنة والسيئة، فإذا كان من الصالحين أشفهان، رفع إلى الجنة التي يرأسها الإله أهورا مازدا. أما إذا ما صنف من الأشرار دروغفانت فسينزل إلى جحيم العذاب الذي تسيطر عليه الروح العدائية أنجرامان، وتتابع النصوص الزردشتية فتؤكد أن هذا الحساب سيجري في جبل هارا. يجري في جبل هارا وفي اليوم الرابع بعد الوفاة، وفي ذلك اليوم المشهود سيعبر الميت جسرا يسمى جسر سينفات. إذن هنا نقطة مهمة نجدها ما يشابهها في الإسلام، سينفات وصراط. سيعبر جسرا يسمى جسر سينفات، فإذا كان من الصالحين فسيجد الجسر أمامه عريضا وسهل العبور، في حين أنه سيجده ضيقا كحد السيف إذا كان من الأشرار. هذا الوصف إياه نجده في بعض المصادر الإسلامية. Zoroastre a été le premier à expliquer la doctrine du jugement après la mort.
Parmi les contributions les plus importantes de Zoroastre à l'histoire des religions et leur développement, on trouve la doctrine de la récompense, de la punition et du jugement après la mort. Il a décrit en détail le destin final de l'homme à la suite des choix qu'il fait dans sa vie. Ainsi, le prophète iranien est le premier à expliquer d'une manière pleinement intégrée l'idée, ou plutôt la doctrine, du jugement après la mort, que l'on trouve que les religions abrahamiques ont adoptées et même construit sur elles leur système idéologique. C'est la base, ce jugement, ce jour de jugement. Zahra dit, après la mort, et là je cite Zaradasht et les textes de l'Avesta, après la mort de chaque personne, ses bonnes et ses mauvaises actions sont évaluées. S'il est un homme juste, Ashvahan, un homme juste, ça veut dire Ashvahan dans la langue persane ancienne, il sera élevé au ciel dirigé par le dieu Ahura Mazda. Mais s'il est classé et jugé comme un homme méchant, Druvagan, il sera ramené à l'enfer du tourment contrôlé par l'esprit hostile Angramanu. Et les textes zoroastriens continuent en confirmant que cette évaluation aura lieu sur le mont Hara, le quatrième jour après la mort. En ce jour mémorable, le mort traversera un pont appelé Sinvat. Sinvat et Surat, dans le Coran, c'est le même origine. S'il fait partie des justes, il trouvera le pont devant lui large et facile à traverser, tandis qu'il le trouvera aussi étroit qu'une épée s'il est l'un des méchants. Et on va voir comment ça se fait. Wajisru Sinvat hada. عرف في الإسلام بجسر الصراط معروف تعبير حتى نجده في الفاتحة أهدنا الصراط المستقيم وقد تناولناه عرضا وتحليلا في كتابنا المعراج من منظور الأديان المقارنة فنقلنا عن المستشرق سينكلير تيسدل قوله وهنا نورد قول تيسدل لم يتخذ المسلمون من قدماء الزرادشتيين كلمة صراط فقط بل أخذوا عنهم هذا الاعتقاد كله وتعني كلمة صراط في الأصل الجسر الممدود فقط إلا أنهم توسعوا في معنى هذه الكلمة بعد ذلك فصارت تفيد الطريق ليست الجسر فقط كما وردت في سورة الفاتحة وهو الجسر الذي يعبره الميت ونقلنا في كتابنا المعراج من أديان في الأديان المقارنة أو من منظورها تأكيد أحمد أمين وهو مؤرخ معاصر أن العقيدة الإسلامية في جسر الصراط مأخوذة برمتها عن زرادشت يقول أحمد أمين من قراءة مذهب زرادشت يشعر المرء بما كان له من أثر كبير في المسلمين ونذكر أن عقيدة العامة من المسلمين في الصراط بهذا النمط الذي يحكيه زرادشت وفي الأعراف على هذا الوجه وتحليق الروح على الجسد إلى آخره كل هذه العقائد تشبه مشابهة تامة ما في الديانة الزرادشتية وقول المعتزلة في الجبر والاختيار وقول الصوفية في أقسام النفس كله مأخوذ عن هذه الديانة انتهى كلام أحمد أمين. Ce pont Sinvat était connu en islam sous le nom de pont Sirat. Nous en avons présenté et analysé dans notre livre
Al-Ma'raj du point de vue des religions comparées, où nous avons cité l'orientaliste Sinclair Tister, qui dit, et je le cite, « Et les musulmans n'ont pas pris aux anciens zoroastriens seulement le mot sirat, chemin, mais ils leur ont pris toute cette croyance. Le mot sirat signifie à l'origine le pont étendu seulement. Cependant, ils ont développé le sens de ce mot après cela, et il est devenu le chemin, comme il a été mentionné dans la sourate Al-Fatiha. C'est le pont que les morts traversent. Et nous avons cité dans le livre subventionné l'affirmation d'Ahmad Amin, selon laquelle, et là je cite Ahmad Amin, la croyance islamique en Jisr al-Sirat était entièrement tiré de Zoroastre, comme il le dit. En lisant la doctrine de Zoroastre, on sent qu'elle a eu un grand impact sur les musulmans. Nous rappelons que la croyance des musulmans en général dans le chemin de cette manière que raconte Zarathoustra et dans les coutumes de cette manière, le vol de l'âme au-dessus du corps, etc., toutes ces croyances sont tout à fait semblables à ce qui est dans la religion zoroastrienne. Et la doctrine des Mu'tazilites sur le libre arbitre et la doctrine des soufis sur les divisions de l'âme, tout cela est tiré de cette religion. Fin de citation de Ahmad Amin. ونكتفي بهذا القدر عن جسر الصراط ومطابقته لجسر سينفات في الزرادشتية لأننا سنعود إليه في محاضرة خاصة وفي فصل خاص وبالتفصيل وتضيف هنا سنتحدث عن الحريات النصوص الزرادشتية ماذا تقول عن الحريات تضيف أن الإنسان الصالح سيقابل في طريقه روحا أنثوية جميلة داينة تسميها النصوص الزرادشتية وسترافق الإنسان الصالح هذه الحرية سترافقه إلى الجنة وداينة في نصوص زرادشت القديمة تجسيد لأنثى حقيقية ليست روحية إنما هي أنثى حقيقية ولعلها أصل ما نجده في القرآن من حديث عن حريات الجنة علما أن عقيدة الحرية داينة ستتطور لاحقا في النصوص الزرادشتية المتأخرة لتصير الفكرة المجردة والبسيطة للدين نفسه يعني تختصر الدين صارت داينة وبالمقابل تؤكد نصوص زرادشت أن الشرير أي الرجل الشرير سيلقى شيطانة مخيفة إذن حرية مقابل شيطانة مخيفة ذات رائحة كريهة تمسكه بين ذراعيه وتلقيه في فوهة الجحيم إذن إذا كان صالحا سيلقى حرية جميلة داينة وإذا كان شريرا سيلقى شيطانة وسنورد في فصل الزرادشتية والإسلام إذن النصوص يعني طويلة سنعود إليها في محاضرة خاصة وصفا سنورد وصفا لداينا نقلا لاسيما عن كتاب أردا فيراز الزرادشتي المقدس ونعلق عليه Nous nous en contenterons sur le pont de Sirat dans l'islam et sa conformité avec le pont Sinvat dans le zoroastrisme. Et nous y reviendrons dans le chapitre sur le zoroastrisme et l'islam. Là, on prendra à ce moment des textes islamiques et des textes zoroastriennes et on compare entre les deux textes pour voir est-ce qu'il y a vraiment eu un impact. Maintenant, on va parler d'un sujet très commun et connu, c'est les houris dans l'islam et les houris dans le zoroastrisme. Les textes zoroastriens ajoutent qu'une personne juste rencontrera sur son chemin un bel esprit féminin, on l'appelle ça Daïna, qui l'accompagnera au paradis
et Daina, dans les textes anciens de Zoroastre, est l'incarnation d'une vraie femme. Ce n'est pas uniquement une métaphore ou l'esprit d'une femme, c'est une femme en os et en chair. C'est probablement l'origine de ce que l'on trouve dans le Coran à propos des houris du paradis. À noter que la doctrine de la houri Daina se développera plus tard dans les textes zoroastriens tardifs pour devenir l'idée abstraite et simple de la religion elle-même, comme si elle incarne et elle résume toute la religion Daina. Après, ça devient l'esprit, l'incarnation de toute la religion de Zoroastre. En revanche, les textes de Zoroastre affirment que le méchant rencontrera un démon effrayant à l'odeur nauséable. Donc, c'est un démon en femme, c'est une femme démon, qui le tiendra dans ses bras et le jettera dans le gouffre de l'enfer. Donc, soit une houri, soit une femme en démon, une moche, une femme très mauvaise. Dans le chapitre sur le zoroastrisme et l'islam, ou la conférence qu'on va en prendre, nous décrirons et commenterons Daina en citant le livre saint zoroastrien Arda Viras. Zaradasht yu'akkidu anna mu'taqadahu huwa as-sahih. Arsala Zaradasht المبشرين لنقل رسالته إلى كل أرجاء بلاد فارس وتخطى بعضهم إيران وتذكر نصوص الأفستا وكتابات دينية أخرى أن عددا منهم تعرض للاضطهاد وحتى للقتل ومن المهم أن نذكر هنا أن فكرة الانتقال من دين إلى دين آخر كانت غير شائعة في العالم القديم. هذه نقطة مهمة جدا. ويذهب المستشرق فولز إلى حد القول إنها ربما لم تكن موجودة هنا استشهد بفولز على الإطلاق وربما كانت تبدو بالنسبة إلى معظم الناس غريبة إلى أبعد الحدود. وما نعتبره اليوم دينا لم يكن ينظر إليه كشيء مختلف عن ثقافة المجتمع عامة. إذن الدين كان جزءا من ثقافة عامة لكل مجتمع، وكل مجتمع له ثقافته، إذن له دينه، ولا مبرر للخروج من دين إلى دين. زاراثوسترا confirme que sa croyance est la vérité et est la seule vérité. Zoroastre a envoyé les missionnaires pour diffuser son message dans toutes les religions de la Perse. Et certains d'entre eux ont dépassé l'Iran. Donc là, c'est une chose assez étrange dans l'histoire ancienne. La prêche n'était pas connue. C'est Zoroastre qui a entamé l'époque de la prêche. Et on va voir pourquoi et comment. Des textes d'Avesta et d'autres écrits religieux mentionnent qu'un certain nombre d'entre eux, ces missionnaires, ont été persécutés et même tués. Pourquoi? Il est important de mentionner ici que l'idée de passer d'une religion à une autre était peu courante dans le monde antique. L'orientaliste Fols va jusqu'à dire, et je le cite, « Cela n'a peut-être pas existé du tout. Pour la plupart des gens, donc le passage d'une religion à autre, cela peut sembler très étrange. Ce que nous considérons aujourd'hui, donc la conception de la religion elle-même était très différente. Ce que nous considérons aujourd'hui comme une religion n'était pas perçu comme quelque chose de différent de la culture générale de la société. Donc, c'était une partie intégrante de cette culture et chaque religion, chaque nation, chaque pays a sa culture et entre autres a sa religion qui fait partie de cette culture. Aucun donc motif, aucune cause essentielle pour passer d'une religion à une autre.
لابد لنا هنا من وقفة عند هذه المسألة المهمة. فالتبشير لم يكن معروفا في العالم القديم، والأديان لم تكن جامدة ومتحصنة الحدود، بل كانت متداخلة. هذه نقطة جد مهمة. سبق لنا في دراسة عن مدينة جبيل أن قلنا، هذا من كتاب سابق، قلنا فيه في أحد هياكل جبيل نلاحظ إله مصرية بجانب إله جبيل المحلي السابق للكنعانيين، وكانت جبيل دوما منفتحة، إذن على في معبد على بعد مئات الأمطار من هنا حيث أنا في جبيل ليس أكثر، كانت دوما منفتحة على أديان الشعوب المجاورة التي مرت على أرضها جبيل. والفينيقيون رضوا بأن يمزجوا بين آلهتهم وآلهة الرومان وآلهة اليونان، واعتبروها جميعها كالآلهة عينها، لا تختلف جوهرا بل عرضا في الأوصاف أو في بعض الأشكال. وعلى هذا المنوال ترى المعبد الواحد في لبنان وجبيل خصوصا مكرما، هذا المعبد مكرما من اليونان والرومان والفينيقيين، ويزعم كل منهم أن فيه يكرم معبوده الخاص. إذن المعبد نفسه للرومان ولليونان وأيضا للفينيقيين. وما قلناه عن الفينيقيين ينطبق على أكثر الشعوب التي اصطلحنا على تسميتها وثنية، فأديانها كانت متداخلة ولم تكن مبنية على عقيدة جامدة كما هي حال الأديان الإبراهيمية، بل كان الدين أقرب إلى أن يكون أدب حياة وطريقة عيش. وهذا ما يذهب إليه المستشرق فولز من ناحيته، إذ يقول لعل الناس حينئذ لم يكونوا يفكرون في أن أحد الأديان والثقافات أكثر صحة أو أقل صحة من دين آخر، لم تكن مطروحة هذه المسألة أي دين هو الأصح، بل مجرد دين مختلف بكل بساطة، وما كان يؤمن به المرء أقل أهمية بكثير مما كان يفعله. إذن العمل هو الأساسي وليس الإيمان والعقيدة. Nous devons nous arrêter ici sur cette question importante. La prêche, prêcher une vérité ou une doctrine, était inconnue dans le monde antique. Et les religions n'avaient pas des frontières rigides et enracinées, mais elles se chevauchaient. Dans une étude sur la ville de Byblos, on avait déjà le projet de visiter avec vous et d'organiser un pèlerinage de Français avec notre cher professeur Jacques Vigne au Liban, mais qu'on n'a pas pu faire suite à la pandémie, et on espère le faire prochainement, cet été prochain. Donc on avait le projet de visiter un des temples qui est à une centaine de mètres de chez moi. Là, c'est un temple qui était en même temps le même temple pour les Romains, avant eux pour les Grecs et pour les Phéniciens. Et dans ce même temple, on adorait des dieux phéniciens et des dieux grecs et des dieux romains. Il n'y avait pas de différence dans le même temple. Et dans ce temple, les Phéniciens disaient, voilà, aux Grecs qui arrivaient, eh bien, amenez vos divinités, on va les adorer avec les nôtres. Et avec les Romains, donc le même temple, dans les vestiges du même temple, on a trouvé et donc des traces et des divinités de trois religions sans aucune différence. Cette tolérance, on la voit plus dans les religions abrahamiques. Dans l'un des temples de Byblos, donc, on remarque une déesse égyptienne à côté de l'ancien dieu local de Byblos pour les Cananiens. Byblos a toujours été ouverte aux religions de peuples voisins qui ont traversé son territoire.
Et les Phéniciens acceptèrent de mélanger leurs dieux avec les dieux des Grecs et des Romains et les considérer tous comme les mêmes dieux. Ça, c'est très important. Même si les noms diffèrent, ce sont les mêmes dieux avec des différences de détails, ne différant pas par essence, mais plutôt accidentellement. Ainsi, vous voyez le même temple au Liban et notamment à Byblos, honoré par les Grecs, les Romains et les Phéniciens. Chacun d'eux prétend qu'il y honore sa divinité spéciale. Donc, chacun fait le culte qu'il veut et son propre culte, mais dans le même temple. Et ce que nous avons dit des Phéniciens s'applique à la plupart des peuples que nous avons appelés païens. Quand je suis allé la première fois en Inde, ça m'a étonné. Par exemple, à Shivananda Ashram, de voir une icône de Saint Charbel, dont j'ai parlé autrefois, et une autre icône islamique avec le mot Allah. Donc, c'est l'héritage païen. On ne faisait pas de différence entre les divinités. On acceptait toutes les formes de Dieu. On les considérait comme finalement représentants du même Dieu avec une différence dans le forme. Et ça, cette idée nous est étrange dans les religions monothéistes. Donc, plus on va vers la religion païenne, plus on trouve une tolérance qu'on ne trouve pas dans les monothéistes. Et ce que nous avons dit des Phéniciens s'applique à la plupart des peuples que nous avons appelés païens. Ces religions étaient entremêlées et n'étaient pas fondées sur une croyance rigide, comme c'est le cas des religions abrahamiques. Au contraire, la religion était plus proche d'un art de vivre et de mode de vie. C'est ce à quoi revient de son côté l'orientaliste Foltz lorsqu'il déclare, et je le cite, « Peut-être les gens à cette époque ne pensaient-ils pas d'une religion et une culture qu'une religion et une culture étaient plus correctes ou moins correctes qu'une autre. » Ce n'était pas poser la question « Quelle est la religion la plus correcte ?» C'était simplement une religion différente. Et ce que l'on croyait, c'était beaucoup moins important. Ce que l'on croyait, c'était beaucoup moins important que ce que l'on faisait. Et jusqu'aujourd'hui, dans l'hindouisme, ce qui importe, on dit, et c'est une formule de base, ce qui importe chez un homme, un être humain, ce n'est pas ce qu'il croit, mais ce qu'il expérimente, ce qu'il fait. Et à l'encontre des religions abrahamiques qui fondent essentiellement la religion sur la croyance, sur le dogme. Innaha al-qa'ida al-wadiha التي نجدها في الهندوسية وسبق لنا أن توقفنا عندها مرارا ما يهم ليس ما يعتقده الإنسان ويؤمن به بل ما يختبره أما زردشت وخلافا لما كان سائدا في عصره فبنى ديانته على العقيدة وثنويته المطلقة الثنوية بالثاء يعني دواليتي خير شر وحق باطل قادته هذه الثنوية إلى موقف جذري مبرم من الآخر فكانت الديانات بمفهومه وبمفهوم أنبياء إسرائيل الذين أخذوا عنه إما ديانة حق أي ديانته أو ديانة باطل الديانات كما أوضحنا في بحث سابق لنا وعقبنا على ذلك ثنوية بالثاء الثنوية الخير والشر قادت إذن إلى موقف جذري بل وأصولي من الآخر فمتى كنا نحن على حق وجنود إله الخير والحق فهذا الآخر هو حتما على باطل. إذن هذه نقطة مهمة. هذه الثنوية
بين إله الخير وإله الشر بين الخير والشر. Dualité, ازدواجية. Donc là, on va aborder un sujet très important. Donc cette tolérance qu'on trouvait dans les religions qu'on appelle entre parenthèses païennes, pourquoi elle a été remplacée par le fanatisme? Eh bien, c'est une contribution de Zarathoustra essentiellement. C'est la règle claire que l'on trouve dans l'hindouisme. Et cette tolérance, je parle, et à laquelle nous sommes déjà arrêtés plusieurs fois. Ce qui compte, ce n'est pas ce qu'une personne croit, mais ce qu'elle expérimente et vit, comme on a dit. Quant à Zoroastre, contrairement à ce qui prévalait à son époque, il a bâti sa religion sur la croyance, sur le dogme, et son dualisme absolu, bien-mal, vrai-faux, l'a conduit à une position radicale et stricte sur l'autre. Et les religions dans son concept et le concept des prophètes d'Israël qui lui ont pris ce concept, les religions, soit la bonne religion qui est la nôtre ou une fausse religion qui est celle des autres. Toutes les autres religions, comme nous l'avons expliqué dans nos recherches précédentes, nous avons commenté comme suit. Le dualisme du bien et du mal a conduit alors à une position radicale et même fondamentaliste. C'est l'origine de l'intolérance et même fondamentaliste de l'autre. Ainsi, lorsque nous avons raison et qu'on est les soldats du Dieu du bien et de la vérité, alors cet autre a inévitablement tort et il est en quelque sorte le soldat du Dieu de mal. Donc ce dualisme a introduit en quelque sorte le fanatisme. وبحث المستشرق فولتز يؤكد ما قلنا ونقوله فهو يعقب لا بد أن تأكيد زرادشت على الاعتقاد الصحيح وعلى الاختيار الشخصي والمسؤولية الشخصية كان ثوريا بكل ما تعنيه الكلمة. Si ça ne revient pas, on va commencer notre session. Il est l'heure, puis il rattrapera après.